Leañez y Compañía Anónima ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Avenochi televidente a peticion di nos publico Tantu di Kòrsou komo di Aruba, vooral Rubianonan ta pidi mi masha hopi, aunke mi tin ku bisa na Kòrsou mi pèrdè mi privasidat. Unda ku mi kana nan ta bisa mi, Lupe, nos ke mas di e programanan e bin ku nan pasobra nos mester siña nos hendenan pa papia kla. I nos ke mira Encho, nos ke mira Argenis Huerta, nos nan ta menshona, nos ke mira Jadira, nos ke mira tur ka pasa kaba, pero awe nos tin huntu ku nos Un kabayero ku e ta bisa ku e ta bal pa dies, anto e mes por ku e dos damanan ku nos tin awenochi, ya ku lamentablemente e otro kabayero na ultimo momento a faya ku nos i a no a presentá. Pero e asunto di sèks a bira un palabra mundial babilóniko, televidente. Ta tur kaminda bo ta tende komentario riba sèks, riba red di selularnan, no ta kos di papia mes, i a yega ora di kaba ku e palabra tabú i sinta papia habrí ku nos pueblonan riba tur e tópikonan aki ku hendenan ta bisa ku nan lo ke mira nan mes den dje i riba kaya, na trabou, na kas, na tur kaminda bo ta mira ku nan ta papia di dje. Esaki pone mi pèrdè asta mi privasidat manera mi a bisa, pasobra unda ku mi bai nan ta pidi mi ku nan ke mira mi invitadonan pa papia riba e programanan aki. Mi ke aklará ku aparte di su prètheid ku e programa tin, e tin su mensahenan profundo, no? Ta p'esei awe m'a primintí e kabayeronan tur ku lo mi bini ku e kontinuashon, pasobra ora nos a papia di e di ku hende hòmber adulto ta gusta mucha muhé yòn, anto tur e kabayeronan ta kami riba kai den supermarket den tur kaminda nan awor bin awor ku e muhénan tambe awor Lupe riba el bon pero nos ta bai awe ku dikon e hende muhé adulto ta gusta mucha hòmber yòn. Ta p'esei awe nochi ta honra nos ku su presensia un gran gran amiga di mi e ta yama Amanda Salima Pan. Amanda ta propietaria i terapista nail tech na ASP Skin Care and Academy no. E ta produktor ehekutivo di e pelikula Friends at War, ta kantante, eskritor di un kantika pa esena di karnaval den sine ku ta pasando i ta hasi military martial arts ku yama Formas Military Mixed Modern Martial Arts. Mi bisa el bon? Korekto. Ah, Amanda, bon nochi, bon bini huntu ku mi despues di tantu tempu. Sí, danki, danki, danki Lupe, danki pa bo invitashon. Ta un honor pa mi ta aki. Wel, e honor ta di mi, pa nos tin e china curasaleño ki ban di mi aki, ku bo mi ta un karpeta di, kon ta bisa, di talento e señora aki tin. I banda di e bella dama ki ta kompañando nos awe un kabayero ku el a bisa ku e por ku tur, ta nos gran amigo Encho Henrique. Encho ta aktor i protagonista di e programa Kuarentena Humorístiko, un hòmber ku nan a pidi masha hopi mes pa ta se Encho, bo nochi, bon bini un bia mas. Bo nochi Lupe, bo nochi na televidentenan. I awe nochi danki pa mi por tene den e programa un bia mas anto saka kara di nos hende hòmbernan sigur sigur ke men di E damitanan wapa nan ta completo awe nochi. Si, nan ta mane preocupa, no? Nervioso. Si. Paso den e programa di Lupe e mes a bisa bo de frente, awe no tin rafinamento, no tin amiga, no tin conoci, nos ta papia riba e cosnan manera nan ta. Exacto. Bo ta bay considera ni tene piedad di niun hende. No, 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 no. Niun di dos. E programa ta programa serio, nos ta ban serio riba e puntonan, no tin biramento, ta p'esey nos a bia awe pa nos papia riba e cosnan. Kla raspa. Exactamente. Awel ba tendele caba televidente loud and clear. Anto banda di dje tin otro colega di dje di cuarentena humoristico. Ta trata di Giovanca Santana. Giovanca ta traha den un departamento di finance di un conocido compania aki na Corsou. Giovanca, mi mag bisa Vanca, verdad? Si. Bon nochi, bon bini hunto cu nos. Bon nochi Lupe, danki, danki ta un placer, danki pa e invitacion. Anto contento di por t'ey awe. Nos ta on? On on girl. Mira Encho bo mira ya nan a pone forsa kaba kontra bo ah. Koki ta spela koki ta wiki spela koki ta. No no. Kore ta wiki spela koki ta. Awel bon anto awel ban kuminsa anto la mi kuminsa ku e prome pregunta anto ku Amanda bo tende Encho. Amanda, si nos ban tira un bista riba loke ta tumando lugá aki na Kòrsou, osea, ki lo ta bo promé opservashon i komentario ora nos papia riba e eterno tema di sèks? Uf! E palabra ei awendia mi ta haña ya kon mi por bisa bo. Ora ku mi opservá lokual ku ta pasando aki na Kòrsou mi ta riparando ku e ta hopi komparabel awor aki ku Europa. Mi a biba Hulanda nuebe aña, anto e temporada ku mi a biba mester a kustumbrá hopi ku ayanan sèks no tabata tabú. Sèks tabata un kos masha normal, for di basta yòn tiner tabata papia di djele, tabata duna splikashon, e muchanan tabata haña tur informashon ku ta eksistí for di na skol. Anto e oudersnan tambe tabata kompartí kondom, bo sa, antikonseptivo, etsetera, etsetera. Anto Mi a ripará tambe ku ayananan no ta pa ta manera akinan ku bo ta grow up anto bo oudersnan ta bisa bo òf ta splika bo ku seksuele zeg maar intercourse eigenlijk ta wòrdu hasí solamente ora ku tin amor anto ora ku bo kasa etcetera etcetera. Dus e e e kos ei tabata kompletamente andersom na Hulanda anto ora ki mi ta bezig ta ripará ku aki na Kòrsou e koi a kue un buelta hopi grandi. Dus for di tieners. Mi mes tambe ta mama, anto mi ta ripará ku e muchanan awendia dor di media, dor di propagandanan, dor di e e e komo ta yama e Dor kos di ei? E e internet, mode kos si. eigenlijk ku ku a wòrdu kreá mundialmente, e muchanan ta for di chikitu ya kaba nan sa de ke se trata promé ku Nan bo mes nan splika sa nan. mas ku nos ku ta adulto, bo ta Hopi hende mas, grandi, bo ta si, hende, si. sinseramente. Awor ke no tin hopi Sentimento mas Den esei. den Ta e mas parti bien e ei, tabú sí. mi ta pensa no Ancho ta existi den e hendenan grandi Sí, mi adulto. antes, antes ta Sí. otro no, antes ta otro, mi antes bo no ta tin e e social media, e telefòn, antes bo ta ègt bo ta kouteloso ku e yu, ke men bo ta warda hasta diesocho aña pa bo bai splik'é, bo sa kon, bo kon anto ke ta pasa, kon bo bai bin ora bo wak e bon, e parti paisnan afó ku ta un tiki mas grandi ku nos ku ta, nos bisa pais Kòrsou, nan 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 ta mira e otro kaba no. Mi fui banda di diesun aña kaba nan siña muchu ku ora su regla bin kiko mi aki nan ainda bai no ta kiko ta mi ta tin muchu e bringamentu ku sta mene ta un kos ta mene un krime ku ta Muchu bèrgwensa. Si e bèrgwensa loke ta pasa ora e social media kai den sistema outomatikamente bo ta skubi bo ta mira loke ta pasa afó outomatikamente bo skonde mas pa e mucha paso e mes ta mira ta kiko i ta. Si. E men di antes bo ta haña kasèt bo wak videonan di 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 sèks. Bo tu bo bo ta asta ta pone ku bo tantu aña bo bo bai hür awor ke ta subi subi internet dale koe bo ta ñe ke men di muchi tres kuater sinku aña befo bo dale koe ñe koe mira ke men el a bira un ko ko pa ko pa ko no. Si, ki bo ta pensa di esei Vank ta bèrdat bo tambe ta haña? Si, mi tambe ta eens kuné. Awor aki tur kos ta bai manera ta bisa viral. Ke men ta klik bo ta klik òf nan ta share. Ke men e kos a bira gewoon open. E bira normal no dokter mi bisa bo tur sex pa bo sanger sirkula den bo sistema mas sex mas miyo. A bo ta hasi hopi sex yori? Si bo tur hasi hopi sex. Bo tin ku hasi hopi sex pa tene bo mes yong tambe no. Bo ta mucha ainda no? Si 35 aña mi tin ke men bo tin ku keda sex den bida no. Si. Si bo tin ku hasié dokter mi ta manda bo hasié. Tin e ta kana ku nervio pasobra nan tin ko den kurpa. Tin ora bo kurpa tin ku drain. Manera ora tin esa sierto operashon nan ta pega drain pa saka ko. Sex tambe bo tur sak'é. Drain saka ko. Abo tambe ta konsiderá un mester saka kos? Klaro. Bo tur drain. E ta subi yega bo kabes no. I abo Amanda bo tambe ta. No comment. Si, pero klaro, klaro. 100% mi eens. Awor Angie, ora nos ta bai riba e tema dikon e hende muhé adulto ta gusta Mas mucha hòmbernan yòn, ki bo por bisa mi? Bon, ami ta pensa den e sentido ku wak nos komo gai yòn, nos ta hinka un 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 bida nobo den e dama ei. Pasobra wak, nan sa bisa semper, grandi ta bira mucha. E señora hende grandi ku a bon ta tursi, pasobra tin ta bisa bo tende ke mucha bo ta no para ke Pero bo tin wak e situashon kon e ta, pasobra tin dos tipo di menopousa. Bo ta yama ku menopousa friu, bo ta yama ku menopousa kayente. Ku bai bo menopousa, bo bira kayente, Dios warda bo kurpa mi ta bisa. Bèrdat? Si, pasobra ke ta pasa dan bo tin un bo bo tin un edat di sinkuenta i piku aña, bo tin un hende grandi, ku ora bo e hòmber grandi no, ora es lòs e awe, ta te aki tres dia atrobe ku e ta bai produsí bèk. E mucha yòn e lòs awor aki, despues laga nos bisa despues diesinku diesinku minuut ya kaba bo ta kla pa bolbe manda atrobe. Bo wende? Anto kita pasa? Anto abo ta den rei abo ta? No, ta yòn mi ta. Anto vooral bijvoorbeeld ku bo ta beweeg, bo ta hasi bo sport, bo ta hasi bo konan, bo ta kome saludabel, bo ta kaba bo kurpa desde bo ta huma alcohol ku bo ta bai largu. Bo momento bo ta bai largu. Anto ki ta pasa? Hende grandinan nan gusta e mucha yòn pasobra dikon? E mucha yòn ta yega un flor den nan bida, nan ta mira otro mundu. Moe, Magina bo di un sesenta i pico aña ki un concierto bisa dushi ban, ban concierto. E ta besi cabes un e como e ta sinti esta mane e ke competi ke mucha yong nan. Si. Bo mane? Sa mustra cu e tin un yong na banda. Si to, bo mane? Estrella ta briga ainda. E e nan ke busca moe e tambe ke cana tardi, e ke si kico, e ke gana e ta un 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 bida. Un bida no. Mi ta bisa cu e nomber grandi no ta asina. Tin hende grandi fet ku bijvoorbeeld nan ta kana tur ora, tin hende grandi tambe stabil. Pero ki ta pasa nan a biba kaba no, ya, laga bai manera ta bai. Kere bo. Bo momento ki ta pasa mi riba i nan problema ta sinta ami ta kere. Awor Vanka, bo ta haña ku e hende muhé den e kaso ki despues di haña ku tantu frustrashonnan den bida ta p'esei e ta buska na rehubenesé ora ke kana ku un mucha yòn banda di dje, ta sima yòn. No, mi no ta ke, ya, e tin dos aspekto ke men wak. Tin ora bo ta buska, por ta e hende muhé tin e mucha yòn pa e sintié hóben. Kisas loke ku e hende hòmber mas grandi kuné, beivoorbeeld nos kue un señora di sinkuenta bai ariba. Kisas e shon su partner no ta sufisiente aktif manera esun yòn. Ma komo esun yòn ta, bo sa no, e ta Cabo den sa coro, kere. cabo den coro. Sí, no, Ba banda bo move malanda, kuné, den landa papia ba pasa kuné. bo coriente. Sí. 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 Lokual ku e hòmber esun di edat ya kaba bisa, ai no, dusha, woki no. Dikon bo ne? Baila man ku bo, e ba landa sigui den landamiento sigui bira si chap pasa bo coriente. E segun sa bia riba, segun sa bia riba sa mama, amo mo keda ku tiki gana ki laga yeyeyeyeyeye. Oh ne ke men di, bo tin un tiki aventura den dje ku por ta antes e no mak mei ku neno. Sí. Bo ne ke men bo tin un tiki aventura ke men di ku por ta ku e no mak mei ku ne den su temporada ke ta ta yong. Ya. Bo ne, bo ta si tipiko nan ku neno, koi loko. Sí, ante ku nene nan ta gusta, E ta no? gusta, e grandi nan ta gusta, bo ta bai kaya ku ne. Den sentido di pa hende mira pero bo san dos na dal bo san biña bo sa con den curai cambia ki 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 mami dami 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 mishi cu ne ey bisienta wak a esta si ke tipo con asi ne o ne ke beni e ta gusta e loco heite Spannend spannend e ta gusta e loco heite Spanning ey ya Spanning Aparte di esey mi ta kere tambe cu bo sa kico tambe ta speel un grote rol Na mi opinion, hende muhénan mas di edat nan hopi biaha a biba e bida kaba. A biba un bida serio, hopi di nan ta mama, hopi di nan a laga hopi kos para un banda pa famia. Anto tin un momento pa yunan vooral si òf nan a biba hopi oprimí tambe, no? Paso ora bo ta kasá òf bo tin un pareha, komo hende muhé outomátikamente bo ta demit. Right? Anto hopi bia e yori e e e e feit ku un hen un mucha yong no ke niun kompromiso. Nan ke dal e kos e pasa dushi i hala kita òf ora ku nos por nos ta wak otro. Ma komo mande anto manera ta bisa e aktividat tambe ku e No, pero mi ta pasa antes e amor ta ta otro tòg mi ta pidi si ku E amor di antes bin bek ta hopi bon dikon lope boso wak antes ku bo wak bo opa bo hendenan bo generashonnan nan relashon ta bai hopi aña binti piku aña ke anto ke ta pasa mi ta haña e ora Kuarenta sinkuenta aña si ke men atrobe ku ami ta mak ku lupe ta ku lupe nos ta drai ya te dia Dios disidi tuma un di no nos ta drai anto ke ta pasa bo no ta mak mei hopi kos anto a lo largo ora e pareha di e dami bai lag'é e a yega e chikiti òf yega e yòn ei e ta mira otro un banda di mundu anto i nan E ta bisa, Wak e muhé grandi ta buska gayon. Ta buska gayon. E ta mira, e gayon ta mustr'é otro un banda di mundu. Por ehempel, den antes nan, ta tin weka ta riba ban dal un rònchi den saliña, pasa kumpa troki pan. No ta tin ko'i kèns nan. Bon, por ehempel, un hende grandi wak minga luka bira un lupi di outo, ban lora un saliña, dal mi ta dal un arbi di outo, takim takim tum taka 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 Ki bo ta dal mi? Ki bo ta dal mi? Mi ta kohe stoel pone plat plat di bana. Pone bo drumi di plat di bana. Mi a tira man riba bo bel. Antes, koe ta ta sucede Ami kere bo fácil. hiba mi be come pan cu carcon. No, ta come menos. men ta tur e kos. Ate i nan mi ta kubo ke men de atrobe nos a pone un roti saliña kikiko dal un ròntje un treki pan kikiko dan eh kikiko eh ma e de pa keda sexy de koi kiko leuk kiko eh ya e pone un kantika así ki bisa bo mama ai mi yora bo strep riba e koi e dushi mama ke men ta kos ku por ta antes eh ta tos de vak no. Exacto exacto no mi ta komprende bo 100% awor wak ki Amanda bo ta kere ku ta e videonan ku tin den sirkulashon Di muchanan hoben mes bendiendo nan mes pasobra tin hopi mucha homber ta haci nan conan sexy ta bende nan mes no. Sigur cu si. Esey ta incita e hende muhernan aki pa bay sali busca un yong bo ta kere? Bon, mi ta kere esey tin hopi di haber. Sigur cu si pasobra cu wak atrobe un hende muher bo mes sa nan ta sinti hopi lihe ora nan bira di edad nan cuminsa mira aruga ke cuando y cu e estrella ta cuminsa Dim. Ma como ne anto ya e cos ey toch e ta trigger bo paso e ta laga bo como hende muhe fantaseer anto e mucha hombernan nan ta pone nan mes available dus why not nan ke bo mes ta proteina yong Colágeno. proteina colágeno te hasta sperma ta suavisa bo cutis mi sa si Ah, bo sí? sa esey si Ah, no, mi tabata sa. esey ta e ta yuda pa bo drumi bon e ta yuda e hormononan di e hende muhernan tambe pa nan bira happy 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 ending anto ya tur eseynan tin e tin hopi voordeel dus ya segun mucha yong bo ta haña hopi mas eigenlijk di e parti ey. Ku seka e bieunan. E bieunan. Ta bisa, esnan adulto mayor, laga bisa asina. Awor den e kaso di Bovanka, ki bo ta kere ku un yòn tin ku esun bieu ku un muhé a kompartí henter un bida kuné no tin? E speed. E speed? Ora bo normalmente kisas e pareha anterior ta ta gewoon, bo sa basic, ke men kos ta Normal tur dia mesun kos entonig. Anto bo haña bo ku yon bolto bo treshen sesenta grado. Atrobe, atrobe Lupe. Ah, ku e bo bira bo E ta chaki. hand af. Sa ta go. E ku e ta hand af depende kon e señora of e frou ya biba pasobra ta tur. Tin ta bisa bo tene ki mucha homber e para e bas dus ki ken de gran mi ta komporta awor ne. Ta depende. E menopausa ku ta un ròl. Tin hende ta haña menopausa bira kayente, tin ta haña menopausa bira friu friu. E ku e ta hand af. E ku e ta. E ta hand af e ta. Bo haña un menopausa bira kayente, mucha para ketu. I komo hende awor bira grandi, bo ta bira mucha bèk. Ta kos Tambe komo sierto. e nòmber tambe nòmber bira grandi. E ta sintié Por e ta nan bira kai mucha bek. menopausa. Sí, no. Sí. E ta bira, e ta bira mucha bek. E ora ke si kiko ke ya kaba e muhé ke le bati kuné binti pico aña kasá ya kaba e ke wak un mucha yòn pasobra segun el a bira yòn bek i me Sí. e kos ta e ta asina e ta den hopi di hende den su kurpa. Bo bira grandi bo ta bira mucha bek. Me atrobe no ta den tur hende e ta asina pero atrobe ta hang taf. Depende na cada Depende, ken. sí, no. Ami sa di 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 un conoci di mi cu a bisa mi hasta cu men ya di mes ta den su cincuenta caba ke eseinan Sí. a bisa mi cu e e ta casa el a cumpra un deldo pa su casa. No, Ke el a dildo. cumpra? Un deldo pa su casa. Dildo cu e ken? Bo ta Kiko dildo den esei botica ta? me. Di, bo ta dildo? No, mi sa, pero mi mi ta tende. Dildo ta Es cos dildo mes pero traha vibrato. na rubber, na rubber. Ay, Dios, no, no, mi ta sa. Bateria cu tu cu ta Sí. e cabeta draai tu manera. Bo ta Un manera Sí. cu tu na colo, colo. Den botica me bo ta Mi, mi ta mirando cu na mi dad mi ta inocente, so tin par di coco cu mi conoce Ancho. Lupe, Ah, Awendia Lupe. flor tambe tin, e flornan cu ta Sí. ah, sí? Ah, sí, tur e Lupe, pone bo ta bay botica, bo ta cu buta bo tua pa bo cue cue pa lotion yu. Un bo de reki cu otro. Ta serio, Ay, no, tu no, colo. Ay, no, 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 mi ta sa. Ah, bo le ripiti e palabra, Bo pon e mira. mele. Dildo. Dildo. Dildo, no nildo. Dildo, dildo. Nildo No, tin mi mes llama cinco Nilo na aña morto. Boneiru. A mi na cuidamento Nildo pa tin mes Nilo. cinco aña morto caba. Dildo. Nilo e venenciano, ai mi na cuidamento pa na Boneiru. Awor, dor cu nos tin cu pasa pa cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciantenan, no? Amanda, bo ta kere cu abo como muhe madura lo sinti placer den e curpa di un mucha yong pa laga Un di bo edat para un banda, no kontestá mi su hebreo, bo ta bisa mi, ok? Awel bo. Televidente, nos ta pasa un rato pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante. Un djis nos ta bai ku mas di interesante tema djawe nochi, di kon e hende muhé adulto ta gusta un mucha hòmber yòn. Nos ta bin bèk un djis. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Lupe Reyes ke invitá bo drenta kuné den e apashonante historia di su bida a traves di su buki Desde el Exilio. Desde el Exilio, un buki skibí desde lo mas profundo di su kurason habrí, sin skonde nada, ku su peligernan, su logronan, pero tambe su pashonnan i luchanan. Desde el Exilio, obtenibel na Optica Internacional na Cas Corowè, dilanti di Adultus College, of na telefon 693 08 63. Un historia cu lo bo no lubida nunca. Desde el exilio, di Lupe Reyes. Algu pa un piskau Ma kansa kabo Ai si omi mi bai numo. Eh eh awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh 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 awor ta bin. Awor ta bin! Eh eh! Awor ta bin! Eh eh! Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Dikon e muhé adulto ta gusta un mucha hòmber yòn? Den e segmento pasá nos a laga un pregunta pa Amanda si bo ta kere ku abo komo muhé madurá lo sinti plaser den e kurpa di un mucha yòn pa laga esun ku bo tin di bo mes edat para un banda. Uf, esei mi ta kere e ta Atrobe depende e situacion pasobra ya hopi bia un hende muhe den general ta hopi mas attached emocionalmente na su pareha. Na mi idea un hende muhe no facil e ta tuma e decision di corta orea di su pareha. Tenzij ku por ta emoshonalmente e ta gewoon Amanda, kla ban ku serio. e persona. Amanda, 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 Esei Amanda, ta en general. Amanda, Amanda, nos En nos den general. programa, Amanda, Amanda, Amanda. Awor, ban na e Amanda. parti no emoshonal. Ora nos yega na e parti no Wak, emoshonal, bo sa ke ta mas pasa? ku kla Nos, tòg. nos ki semper nos bisa, Señor di lag'e muchanan bini serka mi. Ke men di, mayoria bia nos yon ta presenta ora e problema t'ei. Net bo tin e problema ku e partner, kiko, bo sta den divorcio, e gai chikito si ta presenta einan, e amor bo ta si kè, bo ta kere, bo ta sinti un kos pa e gai chikito, e gai chikito si zwip bo. Anto einan e zwip, fuera bo zwip e gustamento ta bini, e kos ei, bo si tap lubida e hòmber banda. Pasobra banki ke e hòmber grandi por ta bo tu gasta bo ka ku mente e gai chiki fuera mira e hòmber bin ke kos tambe kla kaba ke mente Stabil stabil. Por tantu di mes di di chupa. Machete. Ya kabi nan e ko ta kambia. Wak, hende muhe ta keda un tipi hende no Lupe. Nan mi splik'é, un hende muhe ta un mundu. Asina falta un tiki awa i bana na e gayon si ta petra i den. El a konkistá tur kos. Ke men por ta e hòmber bo tin, bo bati binti, trinta aña kuné, e hòmber ta hasi den lo maks. Pero e falta djis e uñi chikiti, e gayon ta hasi ta pega uñi chiki pa bo, Ba lubida gai. Kere mi kere Dios. Mi ta kere si, mi ta kere. Abo ta kere si? No, atrobe, mi ta papia di edat grandi, no? Di edat grandi. Pasobra ki ta pasa? Wak, atrobe Lupe. E gai yònnan djawor aki, no ta e gai yònnan di antes, pa, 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 mi ta koe kense. Ban nos tambe ta hasi amor, nos tambe ta hasi e koya, nos tambe ta hunga e novela ku e gai grandi, ke men, pasobra e gai grandi no, por bisa kende si. Nos a subi ba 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 ba, bo sa dikon? Boso nan ta tarda p'e koi kanda, bo sa manera un KLM pisa, e koi ta bai patras riba vliegveld, ban p'e koi kuri bin, ban p'e lanta p'e keda ke ke te ora k'e lanta. E ta manera un avion chikí, manera un private jet ku ta hasi JP ta hasi pap pap lanta bira no. Ta p'esei outomaticamente bo ta ña bo ta keda bira, un lembe kinan, un lolo bia pe, un toto bia me. Nos tambe tin e keke, dus segun nos ta totobia bringa, e tin bou klabá kaba pa bo ka ta be bo bel dal den dje bo pa bo sa ku e ta para pa be. No, pa bo sa. Bolte e semi ta keba show, bolte ròl. Kiko bosnan, mucha hòmbernan yòn manera abo mes, ta gusta den adultonan? Kua adulto wak atrobe, atrobe. Adulto, e nomber mi sa bisa bo adulto. Mi ta bai, mi ta bai splika bo estilo un tiki na bobo pa bo komprendé. E muchayon no ta malu, e muchayon no ta malu. Ki ta pasa? No ta tur atrobe, no ta tur muchayon, pero tin muchayon madurá stabil. Mayoria dje muchayon ora bo hañ'é ki ta pasa? E lashes, e uña, e kabei, kiko, anto ami mi ta papia ku bo un par di luna, un par di siman pa mi fusta bo wak riba ki bo ta. E adulto no, ke ta hasi? E ta bisa bo, hòmber, bo sa ke bo ta hasi? Mihó no hasi esaki, hasi esaki. Anto e ta konsehá bo pa mañan Dios ke abo ta mihó den bida. Ma e mucha yòn, e ta wak pa wòki awòki, ke men di, ke por kita shelu, e ta kit'é awòki, mañan wak kon ta hasi. E grandi no, e ta voorbereid pa mañan bo no ta ni e shen, bo ta e mil. E mucha yòn por ta ta bisa bo, E te shen, abo te shen, nos tin ku kaba tur e sèn pa ta bo. E grandi no. E ta bisa bo, no, wanta aki, kòrda no hasi aki, hasi kiko. Ke men atrobe e voorboré, e ta bira ak un style, un partner, pero tòg alabes su mama, e ta voed bo tòg den futuro pa bo por bira algu mañan Dios ke. E eksperensia. Eksperensia. Awor laat mi puntra Vanka un kos, Vanka. Osea, kita bo opinion di e hende e. Hòmber ku ta na kas ta mira ku su kasá ta hasi e kos aki, osea kiko e hòmber asina ki mester hasi? Se mester mira e kasá, e hende muhé ta bezig ku un gai yòn, no? Anto, kiko e hòmber den kas e mester hasi? No, e tur mundu su mes ta na unda e a kai atras. Sí, e tur mundu su mes ke men, komo di bisa ke men, si e ta den kas kuné, si bosnan relashon ta kana up to date, bo sa kon? Imposibel kon e ta bai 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 switch. Of por ta bo tin ku trek e baby se bo sa kai sino kiko na unda e e e kos ta. Tòg? Pero Mi ta trobe kere mi e ta kos aki kere ta un wega. no mi ta kere ku bo mira ku bo sa ku e muhé ta bezig e koi bo sa kaba ku ta kom out bo ta fui base ta out bo ta bo ta fui wega bo ta uit de spel No, pero mi bo ta ta kere uit de pasobra spel wak tòg ora wak ta pareha. ami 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 den sentido ku mi ta edat grandi ku mi ta edat grandi ku mi mira por ta Of mi sa ku e señora di mi ta hasi típiko e ta kansa mi duele bèrgwensa tur anochi mi ta bisa señor tuma mi numa paso ta kima keda por ta bo tin prostat bo tin kiko bo tin funshonamentu bo tin e gana mas bo tin e gana mas ta ki bo ke hasi bo ta di por ta bai preokupá tiene gran ku bai preokupá mi ta mira e muhé mi ta kome nan ta di wòri paso ya. Dal laga bai. Hombre, mayoria dje hombre ta hombre nan ku a bati kaya ke men bon kaya tambe ke men di nan no ta ni bai sintié laga nos bisa van woord van spreken. Awor, awor mi ke hasi un kos. Nos por bisa, Amanda, ku plaka òf otro interesnan lo ta hunga un ròl serka un hóben ora ku e drenta den e barko ku muhé muchu mas grandi kuné? Mi ta sigur ku sí. Mi ta sigur ku sí. Pasobra ora bo wak e aspekto di plaka, un mucha hòmber yòn no tin hopi kosto ku un muhé adulto. Pasobra e muhé ta traha pa su mes, e ta, kon ta bisa? Dusdanig, ya, como como Amanda, bisa e palabra Amanda, corecto? Atrobe. E ta, ya, para riba su curpa, cla. Maar como ne ke men e no, lo no tin e gasto manera Anjo mes a menciona awor ei. E muchanan yong semper ta awor aki, kico e por saca awor aki di un persona. Un hende muhe adulto no. Maar como ne, dus e no ta importe hopi bia unda nos ta ban come, cua restaurant nos ta bay come, of si nos ta come na cas mes. Ke men e parti ei ya kaba finansieramente, hopi bia el a kita fo'i djele. E parti di sèks. Te, nan mi kere yega na su ora. Sèks. Mi ta bisa un muhé adulto ya kaba e sa kiko e ta gusta. E no tin bèrgwensa den komparashon ku mucha muhénan yòn. E mes hopi bia ta ku e lit tambe. Bo komand'é? Dus mi ta kere ku ta por ta esei Elit no, elit no, elit no. Wak ki ta pasa, ki ta pasa. Ami ta kere den tres, kuater, sinku, no. Un rond bon. Bo sa kaba ku e muhé grandi ei por ta mañan Dios ke bo bo por mete keda resto. Bo ne e mucha yoyo. Patiki, patiki, pone pati, patiki, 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 mañana pone pati, patiki, pati, pati. Bo ta kansa bo. Hende bo ta amo. Anto asina mete me baña tambe ku e ku e zzzz den su kurpa. Man serio, hende grandi ei bo batia un bon, ah mañana Dios kere ku su reus, ke otro mañana bo leña e mucha yoyo. Ba su te awaki, ba su te abote, ba wole su te, ba wole bo paga un kama di un ora ke bo batia mes sinku seis shon atrobe, no wole un ora mas ke hende bo ta man serio Ta cansado, ta man cansado, serio ta asina man ku cansado. ta bai na ke otro hende pasa buske bai kune tambe ke mei no atrobe mi ta tursi pero gran barco bo ora nan kuminsa tambe kon un gai chiki yòn no dia bo sa kon bo ta ranke koi ku lechi ta bia afo mucha kansa mi ta sinti tambe ku mucha yòn ku awor lo kuminsa Una bes ke bai bon. No, bisa el nechi, tene relashon Tene seksual. relashon. A bes e trobe, sorry ke el a sali asina, paso mi ta, mi ta. Emoshonal. Mi ta, mi ta, mi ta sè. Anto ki ta pasa, mi ku ke mucha yòn, ke ñe ku hende hasié bon kuné, mucha wara bo kurpa, ta tur ora kere. Awel, bo ta mi, awor, awor la mi, la mi hasi Vanka un pregunta. Ora ku tur kos ta kuminsá bira bieu na kurpa di e hende muhé, E homber ta lubida ku na su kurpa e ta kuminsá bira bieu mesun kos, no? Awor, ki nos tin ku konsehá e parehanan ku ta pasando den e situashon aki pa nan por kontra otro bèk sin tin di ser infiel ku otro? Oh, wat een vraag. E ta fásil, siensia bira moderno. Sí. Lag'e lag'e Kon moderno? kontestá mi. El a bira moderno vanka, mucha tin típiko mi ta pone ku e play, nos ta wak televishon mas ta wak e kon nan ora nan pasa ku nan afó nos tambe ta eksperimentá nan. Ta kibo ke pasobra nos ta bieu, tur hende ta bieu den ka, awor ku nos ta kuminsá nos ta wak pelikula, nos ta wak pelikula dje kos. Si ta den ka wak nos tur dos asina ki manera Adam ku Eva asina ki nos ban tèst e kos, no ke kuminsá maginá bo sa mes komendi riba e kos numa. So abo ta bieu, ami ta bieu, awor nos ta ban wak e muchayonnan afó ki nan ta hasi. Nos tambe ta empes experimentá e kos awor. Men den bosnan dos Den mes. nos awor aki pa wak di pas. Esei, esei bo ta pensa, bo ta di akuerdo ku esei? Sí, e mester bai sali busk'é afó, bai buska problema pa bo kurpa. No, mi ta kere e ta tin hopi mas di haber ku e parti ei so. Aunke tin hende hòmber, ya, sorry pa hende hòmbernan, ora ku nan kuminsá bira hende grandi, di nan mes tambe, gewoon e muchayon ta atraé nan. Sí. Esei bon por yuda ku ta manera, mi ta yama un un malesa, un enfermedad, pero segun mi den nan den nan kurpa mes, manera nan pasa mira un un short nan wowo no ta keda sin wak to. Sí, ya. Ya, pero tin hopi bia tambe tin tin e hende homber ta ta gusta un mucha muhe yòn, pero bo ta mira e mucha e hende muhe tambe e tambe den su edat e tambe lo ke sinti el e yòn bèk anto e ta ta ainda e ta buska e yòn tambe, pasobra ku mi ta bisa bo tin hopi mucha yòn no ku nan ta bisa ku E nan tin miedu di hende muhé grandinan, e forma kon nan ta buska nan, e hende muhé ta ataká nan buska e yòngnan, no? Anto hopi bia muchu hòmber ta sintié kohibí pasobra e ta bisa ei den su planesnan no ta ta pa tin relashon ku muhé muchu mas grandi kuné, no? Pero hopi bia tambe e koe no ta kuminsá as such, as un relashon tampoko, eh. Hopi bia ta kuminsá just un adventure anto that's it. Pero tambe biniendo bek riba e parti tambe den cual bo ta bisa con bo ta ba un pareha por sigui con bisa? ser atraé dor di dor di nan. Bo comprende? Anto mi ta haña ku e parti ei mester tin un balansa den sentido di hopi biaha e pareha nan ta biba nan rutina. Anto ora bo kue e kos ei kita e rutina. E muhé mester zòrg di tin su mes bida, e hòmber mester tin su mes bida. E muhé mester zòrg di min sa ta aktivo pasobra let's be honest hopi bia e hòmbernan ta wak e muhénan yòn pasobra ku nan kurpa ta hóben, nan kurpa tin forma nèchi etsetera etsetera. Ta algo ku e muhé te na bieu ainda tambe por por mi ke no wak No mester laga e Bo ta kere den mantené bo mes, ta bo mes op drecha ki kosnan ke men di depende kon bo tin ora bo ta mira manera ami ta koe por ehèmpel ami tin mi edat ora mi mira muchanan ku mi a sinta den klas kuné mi ta bisa no kòm no bo ta hasi mi ta bisa ta ki ta ki ta pasa gewoon pèp bo mes op no mester sa hende mester bai buska pa puntra ey kuantu aña bo tin. Sí. Sa ki deko tambe tin ora bo bo partner tambe ta laga bo entrega tur kos. Ku bo ta un hende den kasa ta biba kuné tur kos ta negativo. Ah bo keda mahoso. Ok, bo ta bira onzeker di bo mes anto i nan bo ta gewoon entrega bida. Pero esei tabata Bo mundé? permití. Pero atrobe ki ta pasa bo ta bai wòri ku e hende for e e yo la e kende kende ta pensa wak ai si mira mi a kambia. No! Lego mai ki hende ta pensa afó. Wak abo para den spil, wak bo mes, pep up bo mes, pasobra ki ta pasa? Bo tin binti pik wai, baña yu, bai laga bo kurpa bai. Bo no ta peña mas, bo no ta hasi nada mas, bo ta bira men bieu por ta ku bo tanta di sinkuenta i pik wai. No, no ta bon. Pep up tene bo kurpa. Hasi sport, hasi sierto kos tan bo wiki, bai trabou, hasi ki bo. Come cozon ke tene bo curpa. Hopi sex. Bo mane? Si. Awor, Angela, mi la mi haci un pregunta aki, pasobra e anto pasobra Amanda ta bezig ta bo ta e ta cukiando bo na na boca no sa No, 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 mi ta completamente E cuenta bo sex, awor tene ke lei bisa un rovanca, bo ta kere cu pa un hende muhe tambe ta facil pa busca un otro homber rion ora cu e mira cu su casa a ser e infiel? Pasobra bo ta mira ku tin un pareha den kas, e sa ku e hòmber ta kòrtando su orea, pero bo ta kere pa e muhé tambe ta fásil pa e tambe sali bai kòrta orea òf ku un yòn òf òf e lo pens'é dos be. Ki bo ta pensa? Ya, dependé. Si e sa ku e hòmber ta bezig, esei ta dependé e faktor. Por ta bo tin yu, kesena òf bo sa, pa bèrgwensa bo ta pensa manera dos tres bia. Sea bo ta lag'é òf bo ta keda kuné, no. Pasobra, ya. Òf bo ta hasi mesun ku. Òf bo ta hasi mesun ku, bo tin pensa ya dos bia no. Pa yunan ku san yu ku tur ko. Si un hende muhé ta pens'é hopi, e ta pens'é, e e, e e, ban ban kòrda hende ta wak mi afó, e e mi yunan, e ta wak hopi kos. Sí. No manera? Hende hòmber ta bai gewoon, pero hende muhé ta mas reservá. Sí, e ta wak hopi Hende kos. hòmber ta aktua despues e ta pensa, muhé ta pensa despues e ta No ta tur, aktua. atrobe. Bon, en general. No papia, no papia asina pasobra no ta tur. Awor mi Ai, ke hasi un despues abo pregunta no. Ancho, pasobra nos tin ku bai un break awor aki no. Na nivel mundial tantu muhé i hòmbernan ta kana ku muchanan ku por ta nan nietu. Osea, bo ta pensa ku esaki ta problemanan ku nan ta haña ora ku nan kai den nan etapa di menopausa, penopausa, definitivamente manera bo a bisa un rato atras, bo ta pensa ta definitivamente mester ta esei, pero no kontestando, despues break nos ta bini riba dje. Televidente, nos ta pasa atrobe pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante no djis nos ta bek ku mas di e interesante tema djawe nochi di kon e hende muhé adulto ta gusta un mucha hòmber yòn. Nos ta bin bek ku djis. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Lupe Reyes ke invitá bo drenta kuné den e apashonante historia di su bida a traves di su buki Desde el exilio. Desde el exilio, un buki skibí desde lo mas profundo di su kurason habrí, sin skonde nada, ku su peligernan, su logronan, pero tambe su pashonnan i luchanan. Desde el exilio, obtenibel. na Optica Internacional na Cas Corawé, dilanti di Adultus College, of na telefon 693 08 63. Un historia cu lo bo no lubida nunca. Desde el exilio, di Lupe Reyes. Algu pa niun piskau Ma kansa kaba Ai si omi mi bai numa Eh eh awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin awor ta bin eh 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 awor ta bin awor ta bin eh eh awor ta bin eh eh Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa awe cu nos tema Dicon e hende muhe ta gusta mucha homber yong. Pesnan cu ta sintonisando nos den lat awe nos invitadonan especial ta señora Amanda Salima Pan, Encho Enrique y tambe Giovanca Santana. Pero, manera cu bos na mesa, m'a laga un pregunta pa Encho, no over si bo ta pensa cu hende homber kende muhe ta pasora nan ta cay den menopausa of penopausa wanneer nos ta bisa definitivamente cu ta pesey nan ta cambia, pasobra pa dis bolbe reconfirma loke nos ta papia den cuminsamento, no. Pero prome cu bo contesta mi, Mi mester pa bo want'é un rato na kachete pasobra manera bo mes sa, si bo sa mira mi programa den lat semper tin un ku ta kumpañá mi, no? Anto televidente ta den zey aki, den zey aki mi tin e ta mi ponche Caribe, ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi ponche Caribe, di Leañez y Compañía Anónima. E ponche ku ta poncha tur ponche ponche Caribe, esun ku ta domina Caribe completo mes mes. Awe nos tiene na ponche di pistacho. Siman pasa nos ta tiene na e ponche regular, pero e ponche di pistacho tambe ta otro ku ta dal masha duro mes. Amanda, bo sa bebe ponche Caribe? Kon por laga. Anto kiko bo ta hasi kuné? Den bo momentonan dificil bo sa bebele ku Abelardo? Don, den momento difícil, den momento dushi, den tur momento y ocasion posibel. No, nos ta bisa difícil entre comilla, no? No, bo sa kiko. Ai, anto abo Encho, bo sa bebe di pistacho? Si, vooral den bolo no. Den bolo? Si, no, bo ta kuma bolo bashé riba dje. Come mes. Anto ora bo ta ku bo kasá. Tremendo. Anto ki bo ta hasi ke ponche? Ai, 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 bien ku bo basa kuné. Bo basa ser romántico ke ko'i. Si? E, bashé asina ke mi ta kere. Oh my, teste. I abo Vanga, bo sa bebe ponche Caribe? Claro. Anto ku e ta dal? Master. Master? Si. Kua bo ta gusta mas, esun ponche regular of pistacho? Ami ta gusta esun regular, pero tur dos ta Tur dos ta ok. Tur dos ta ok. Sí. Awel, bon, na final di e programa ahora mi ta duna boso bòter, boso a bai un kaminda bai sinta ku Encho. Eso! Pa boso Sí, Encho lo sali na bida. Nos tin bashé riba Encho asina. Bashé riba. Bo ta kere bo ta sali na bida bai medio nan dos, ah? Nan ta keda bibu. Ah? Nan ta keda bibu. Argenis lo a bisa ta Nos tin dos tur kuaima ku experiencia ku ta existi. Argenis lo a bisa dos kuaima nan ta. Awel, televidente, nos ta ban sigui Dios pa bo sa. Ku leaña su produktonan ta na tur supermarketnan tantu na Kòrsou, Aruba, Boneiru i Sint Maarten i manera nos ta bisa semper asta na Merka i Hulanda nos Ponche Caribe ta dominá merkado mes mes. Ponche Caribe di Leañez i Compañía Anónima. Nos ta aprovechá pa manda un fuerte saludo awenochi na Angelino Leañez, no? Esun ku ta sigui su tata, difuntu Dick. I tambe na Dwight Pieters, nos gran amigunan tambe i tur nos hendenan bunita di Leañez i Compañía Anónima. Ora nos ke bai ku bo ku e pregunta, kiko lo bo bisa? Bo ta haña ki kos di menopousa ta despues di esei e ta bira mas òf ki bo ta pensa? Bo atrobe, atrobe, Pa nan Lupe. kana ku muchanan ku ta manera nan nieto, no? Bon, atrobe, ta bolbe bisa, Lupe, e ta hangt af n'e persona ku el a biba, ku el a drei, manera bijvoorbeeld, bijvoorbeeld, E homber grandi di koe ta kanta ku e mucha yòn, pasobra e mucha yòn por ta ta mira e homber grandi ku sèn, e ta buska un manera di kita e sèn for dje pa yega na su kosnan. E homber grandi e no ta para ketu ku ta epa ku ta usa e gai e mucha muhé ta us'é pa yega na su kosnan. Bon manera atrobe ta hantaf Òf e na hende kada. muhé ei no ta para ketu ku e mucha homber ta us'é. Tambe ke men atrobe ta hantaf na e persona ta hantaf kon nan ta drei kon e sistema kon nan konosé otro kon e ta Ku e ta bai pasobra tin hende muhé ta ofresé e mucha hòmber yòn ku mende mi ta kumpra paña, mi ta kumpra outo, mi ta kumpra kiko pa bo. Anto dado momento ta pa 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 komplasé e dama bo ta bai mei kuné. Awor mi ta hasi un pregunta Vanka, bo no ta pensa ta peligroso pa un hende muhé sa n'e edat ei namorá di un mucha hòmber yòn anto di gòlpi den etapa di menopousia no? Anto di golpi namorá mes mes, anto ora ke mira ke gai ke hunga ku su sintimentonan ke laña tur lokual ke ta kela bula lanta bai e kos ta bai bira un problema serio pa e dama ei. Klaro, e por bira un problema serio, por bira un problema mental ku tur eseinan, e persona por kai asta den depresividat pasobra ku ora bon el a saka tur su sèn, tur su energia, tur su tempu, anto di un dia pa otro e yòn di si ya mi ta kla ku bo, bai te abandonan, ke men. E por ta un kos ferfel pasobra ami no ta kere ku esei lo bai dura pa long life. Kisas e gai den su tempu awor aki e ta ku bo kiko pero bo no sa kiko un yu despues. Bo ta komprende? E bida no ta bai sigui kana bo bisa pa eternidat. I abo ki bo ta pensa Amanda den esei? Si. Bo sa mi ta kere ku kada persona, hende hòmber plus hende muhé, nan sa. Por ta nan no ke mira e realidat of Nan ke asept'é. Sí, enfrentá e realidat, pero mi ta sigur ku nan sa. Nan sa tambe, mi ta kere tambe ku kon ta bisa, ta yega un momento ku e persona ei no por satisfasé mas den tur área manera den komienso. Paso tur kos den komienso ta leuk. It's an adventure. Bo komand'é? Anto hende hòmber tambe ora bo wak bon, un hende hòmber ta tarda hopi mas pa nan madurá. Ta tarda hopi mas pa nan yega na tin un trabou fiho, na ta finansieramente No ta tur. onafhankelijk. Hopi, hopi. No ta tur. Òf pa nan sa kiko nan Ki ki. ta pasa, nan no ta mind mes. Ora ku nan haña e mucha muhénan yòn, ta buska nan pa sèn. Pasobra ta nan manera di prueba kiko nan a logra den bida. Ku un yòn bani nan. Pasobra e yòn ei hopi bia ta representá tambe un posibilidat di ta mama, pasobra e momento ei den e etapa ei hopi bia nan ta madurá mas. Esei ta mi opinion anto. Anto ya andersom ya. Esau e Ancho, mi ke puntra bo un kos, ta bèrdat ku ora e muhé di edat drenta ku mucha hòmber yòn manera bo, no? E ta apsorbé su hubentut i esaki ta mantenel e yòn, bo Kon ta bo laga kere? e ta chupa mi yòn pasá mi su bieu. Pero ya, sí. Anto abo ta bira bieu. Sí, sí, con bo lado no. Anto bo ke abo ta gusta e bieuheid ei ora ei? Bon, bon, bo sa Lupe, nunca mi a yami den sentido ei, pero mi ta magina mi caba den sentido cu wak, mi bisti, mi salimentu, e tambe ta cuminsa cay den e trend no. Wak, ora bo para ketu bo no, Lupe, si bo ta un hende shushi no, Ku bo topa e persona ku bo shushi ta asina grado haltu, bo ta hasi hende tambe shushi. Men ko ku e pareha yòn ei no, e make hende grandi no, su yònheid ta asina grave ke ta su poston ta haltu no, e hende yòn grandi tambe ta kai den su e rutina di mucha yòn. E ta kuminsá bisti por ta legging, e ta kuminsá bisti sapatu di haltu, por ta usa lipstick, e ta kuminsá lipstick, e ta kuminsá gym pa bai. Ke medi lokual kende ta, asina bo tambe ta. Ta men ku tin hende ku ta slòrdig, e muhé ta trèk así stret. E tan taf na tur dos banda, ke men ta depende kon haltu e ta, depende kon sterkte e ta. Ta men ku un stropi, ke men bijvoorbeeld e stropi no ku tin tiki awa, ta ke dominá e stropi. Ku tin un stropi, ku tin hopi awa, ta keda dominá e awa. E ta dependé e balanse di e relashon. Pasobra ku e hende grandi no, e ta bo a bini esta mester tur don ku bo ta ègt pep up, hole dushi, kiko, bo ta hink'é den dje, e tambe outomátikamente bo bira hòmber ke a kambia drástikamente. Mi komo bo ta mira mucha muhé tur ora nèchi, leuk, el a bai maka un gai slòrdig, shushi, a lo largo e ta kai den dje si e por yuda. Awor dor ku nan ta hasiendo mi seña ku lamentablemente mi tempu a kaba anto ami ke presentá awenochi televidente un tremendo videoclip ku Amanda a presentá i produsí. E ta di e ta e ta un produkshon eigentlik ku wòrdu hasi na Kòrsou i na Cuba no? E videoclip aki tabata na Cuba. Na Cuba. Completo, pero ya, e cantica eigenlijk ta un cantica di un escena di e pelicula Di e Friends at pelicula War, cu nos ta Friends. bezig cu nel ainda. Exacto. Si. Cu ta hopi tristesa pa bisa cu Abelardo de Estrada Mora cu ta e productor di e pelicula aki, no, y protagonista principal di Friends at War, ta un homber cu a produci un pelicula Caminda cu Corsou su escenarionan ta asina bunita, mas bunita cu loke cu mi ta pensa cu oficina di turismo mester a graba di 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 paisahenan di Corsou. Anto a cana asina un trayectoria largo pa nos por haña moda di bende Corsou a traves di un pelicula na nivel internacional y no haña nada di sosten cerca nos hendenan. Cu ta un un tristesa cu niun gobernante ni di gobierno pasa ni actual a duna e homber cu man pe hacié. Anto p'esei mi ke mustra bo awe E cancion y Amanda ta abo tin e a ta a skirbi e e cancion papiamento el a haciele anto bo ta bay mira con e cu su talento como cantante y con e ta domina e e videoclip porque ora bo mira su cu e grupo di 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 muchanan cu ta hunto cune di baile. Anto hunto cu Charawi tambe, Charawi ta un cubano tambe cu a canta mi. Cu a canta hunto mi exactamente anto lo bo mira Ki potencial nos hendenan tin pa hemo di saca nos cara afo. Y ora cu Friends at War ta cla, no mi ta bisa bo no sinceramente echt, o sea, e lo ta un tiro al piso manera nan ta bisa, no. Pero lamentablemente dor cu nos tempo a caba, anto mi kier a gradici bosan tur inmensamente di a compaña mi anochi. Wanda, un ultimo mensahe cu bo tin pa tur nos televidentenan riba e tema aki? Bon, hasi loke ku bo ta sinti bo mes bon kuné. Anto, ki mas? I abo, pa tur e damanan ku ta mira? Live your life, enjoy every moment of it. Anto, ya, have a lots of sex. Pero protehí sí. Protehí sí. No, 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 bo mes sa, enjoy it. Enjoy it. Abo, ki mensahe bo tin pa tur hende? Bon, mi mensahe ta pa tur hende muhé. Listen no bo ku no wòri keda pensa wak abo para den spil wak bo mes anto abo ta uniko ke mende ku bo bisa ku e pareha e ta yòn òf e ta bieu ku bo sinti bo bon kuné drei ku bo ta sinti bo bon drei pasobra den amor tin edat. The show must go on. Abo si bo haña bo un wòrdi mucho mas grandi ku bo ta tum'é? No Lupe mi tin mi tin mi tin hende wòki no. Ah, bo tin, ah, bo ta, bo ta kasá, soltero òf felis? Ki bo ta? Mi tin, mi ta bibando, Lupe, mi tin, Ah, si. ah, anto di bon por hasi kos di. Bo ke, Lupe, bo ke, bo ta ta wak mi, bo ke. Pues televidente, asina ki nos yega nochi na final di di e programa aki. Atrobe, bo a skucha nan, bo a siña di nan, nan a papia di ki de frente, Ancho papia de frente, pero ta yega ora ku nos mester papia e kosnan. I bisa nan na nan nomber i sin tabú. Pues un danki un bia mas na mi invitadonan, na tur tur nos anunciantenan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali pa dilanti, na nos maraviyoso ekipo técnico di. Televishon Direct, bou di direkshon di nos direktor Herman Ramirez i nos floor manager Hernando Luna. Pues mi kier a yama bo masha masha danki di a di a permanece ku nos anochi den e interesante programa aki, anke ku tin su partinan hokoso pero tabata serio den den hopi kos. I nos ta invita bo pa por keda ku nos ora den sintonia di e maraviyoso videoclip di Amanda Pan ku e kansion Papiamento. Amanda Pan. La clase de hoy es papiamento. Awo awo! Échale! El Charawi! Curaçao! Cuba! Manicomio Record! A mí me gusta papiamento, quiero enamorarme papiamento. Yo puedo mentirte en español, pero en papiamento no te miento. A mi me gusta el papiamento, ke namorá papiamento. Mi por gaña bo na spañó, pero en papiamento no te miento. Como tú te mueves, my loca, me mira y te muerde la boca. Parece que quieres que yo en papiamento te coja y te muerde la boca. Pa kon bo ta move mi loko, si suave bo ta morde bo lepnan. Ta parse bo kier papiamento, bal cuerpo hala bo y morde bo lepnan. Papiamento, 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 papiamento. Ami ke papia papiamento, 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 papiamento. Ami ke papia papiamento. Papiamento lento, duro y contento. Cuando tú hablas lo siento. Siempre con los chavos arriba en la mesa, hasta la disco reviento. Aruba tiene su flow, Bonaire tiene mi flow, San Martín tiene su flow, Curaçao tiene mi flow. Aruba tiene mi flow, Bonaire tiene. Leañez y Compañía Anónima a presentá De Frente.